General Court along ke applicable kali. Karbi Recho aphan dak Rong Aran Ronghang along, neli Rong Aran Ronghang along Karbi Recho pu alangli chupai alam si nangli dan telephone pen nangdetlo. Labangso aphuthak nangli ke aron along tame nangli expert abang pu. Neli lasi recho than, recho aphan kosorlo non. Ne kosorlo netum. Bisar non pulo alangliphan. Rong asar aphan, habe aphan, recho aphan arkanjet si keklem alangli. Alangliphan bisar nangji pulo. Amen ne pu ingtungte, ning ahut ingte terbangji mene pu ne, amen ta pu ingtungte. Social media along kejum klop je la, Tisso asangho, alangli ta mek langno no langno pu aphuthak do lasi. Pini laso kabisar along lahai alam klangpon ma? Klangkle labang ke, ajahak atum pulo pu keikei lo. Seta netum labang ke pu ingtungtedetlo he labang ke. Nelitum alangliphan personal le kelang selet kalidet ke. Nangli matha ma je alangli ke kurusar, Karbi kurusar amei along alangli kongchun bang. Alangli isi akhei along isi ajutang aphan kepangtui aphan ma? Mate alangli kopi akam si kamathalo alangliphan nangchok. Neli chinidundedetlo aning, alangli ning ke neli chinine, mat tong ke hoilo ne, kopi tong ke klemlo ne, neli ke churidunde la yo akam ke. To pini alangliphan kedamtang MP election kethur ahut alangli nomination ke-file ahut pusi pu, lasi ahut alam ke mate laso achor abang Kathar pu chetokdet pu ajoine si netum kedamtang laso chiklo lo tarik throksi hangponlo, seta alangli election a-period amatsi alangli apor avelang recho pu alangli netum along hukum nangchehanglo. Lasi chiklo-an atarik mate adet nangpitha pusi alangli hukum kedo pen nangdolo, chuningri longpilo, lasi pini alangli vanglo, dak netum recho kengrilo. Lasi alangtum aphan mane bisar ponpo alam kali, muthe itum Karbi akhei along abangke, itum ajutang along abangke, Karbi along abangke, itum ke pinso akur abangke, arloso akur tokpon ole, wala masi itum dak piso along abangke tokpon ole pusi itum pini alangphan hangponlo, lasi ako pini pen ta itum dak cheparai ponlo, alangliphan ta pulo, lasi itum Karbi akhei along ke kur phong abangke, itum chiklo ketur ani ketur adang an ke itum ke Karbi akhei along abangke itum ke lason abangke, ephrang abang abangke tokpon longlelo pusi pini itum arnam pharo pen, ba itum longri habe longpat habe pen kethe keding pen danglo itum pini. Laso alam si alangliphan ta itum piri ponlo. Lake itum pini alangphan kebisar pu alam kali, muthe itum Karbi akhei along abangke itum chelangno dagi pusi itum alangphan hangponlo, lasi alangli ta vanglo, lasi pini itum gute arat itum Karbi Anglong ketur ani ketur adang an itum ke lasi non ke aphrang abang abangke itum ke tokpon longlelo pusi itum pini alangliphan ta thanponlo, lapen alangliphan ta pekengponnon pusi itum pini amei pen itum thanponlo. Okay. Kedamtang arni lo, neli ke dunde, itum ke seta habe atum hadak Dongka alongsi hanglo, hadak itum Karbi Hemtum alongsi hanglo. Alangli pu Ingleng akehai atum ta dolo, lasi longri kehini president lo. Amatsi alangtum si bisar ponlo, nang ta chokchelo pusi dak hangponlo, itum bisar ponlo pusi pu. Ako itum media along ta theklonglo. Lasi non alangphan ta itum kipu abangke lalo. Nang prang abangke abangke, nang social media along pita bri. Nang kechokche kelele do-an seta nangtum hadak rong asarlo, rong asarlo, kosorno, hurino, dak chetham chimumnon, lasi. Kali kelang lang alam ke dak itum election ko chiputta abangke dak rong rang vanri pusi mungkin itum dak arnam pharo pen ba recho pen ta pini amei pen itum pangdak ponlo abangke. Longri habe do, lapen hadak itum achom asar do, rong asar, rong asar do, lapen itum hadak alangtum si bisar ponlo abangke, itum rong rang abangke vanvelo labang pusi itum vanri pusi men pulo. Lasi hadak kopine alam chepho dokok tahai. Lasi seta lake ha rong asar do, rong asar along le chebisar ron pusi itum pulo. Pini alangli lason isi alam ke je si. Le rok pulo lake itum bisar kokpo. Lake jongsi hadak isi alam rong asar, rong asar habe atum along pelele mat direct itum la Supreme Court along nangli rok pulo lake bisar kokpo labang.